I know say today na Monday, and una dey expect me to do my video wey I dey do every Monday to make una laugh. But the truth be say, nothing dey make me laugh right now. But before I even talk anything, may the soul of those people wey kpai for Ondo State rest in peace. Amen. You be human being, you leave your house in the morning, you calculate am say as you dey go today, you go kpai seven people for where you dey go today. You already calculate am say, okay, today na where people dey serve God you dey go, you dey go church today, you wan go kpai people. Na wetin your own mind tell you to go do that day as you wake up be that, you say you wan just go kpai people. How we even, this thing look, e go ever better again for this country wey we dey? E go ever better? Make we even tell ourselves the truth, e go really better again? Because I remember when Buhari wan come office, he tell us say how we go dey feel say our children no fit go school. He tell us say he hope say we never tire say our children no dey fit go school by theirself because of security problem. Na some of us come go vote am because we think say as he talk like that, he go do am. Are our children safe when they go to school? Are our parents safe when we leave them at home? Is the naira in your bank account of greater value today than it was 4 years ago? Now we no fit even go church again. Before, na only school and farm we no fit go. Now we no fit go church where we dey go worship God again. Before you know, small time dem go enter mosque. Before you know, dem go enter. Dem don, wetin we wan do? Some of una go say the thing na only north e dey happen. E don happen for Ondo State. Ondo State wey dey near us here, e don happen. Me na Abuja I dey, e dey happen for Kaduna every day. Before you know, small time now, you no know, e don, may God no allow. Ondo State near Lagos, Ondo State near all this West State. So the thing already enter everywhere like this. God abeg. Okay, make una talk to me like small pikin wey no even sabi something. Wetin we suppose do to stop this thing? Make una talk to me like person wey no know something. Wetin we suppose do to stop this thing? I don tire. Fear dey catch me. I no fit even waka anywhere again because I no even know where be the next place.